Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman mekanik dimanapun Anda berada, semoga semua dalam keadaan sehat-sehat dan bahagia selalu. Pada video kali ini, Autofast akan memberikan tutorial step by step tentang servis sebuah haju, dan dalam kesempatan ini sebagai contoh adalah haju Kia Picanto dengan keluhan kerusakan transmisi ngelok di gigi 3 dan muncul DTC P0722 dan P0750. Silahkan tonton sampai selesai dan semoga bermanfaat. Bagi teman-teman yang baru datang di channel ini, silahkan untuk subscribe dulu dan nyalakan tombol loncengnya agar mendapatkan update video terbaru. Karena di channel ini akan membahas seputar tutorial service, tips, dan info lainnya seputar dunia otomotif elektronik. Baik, ini adalah proses pembukaan casing ya, dengan kunci T15 bintang. Kita buka, kemudian kita amati beberapa bagian mungkin yang ada ya terlihat secara visual. Nah, ini agak kosong-kosong, ini adalah korosi ya paling. Kita amati saja dulu secara visual. Pada beberapa bagian yang terlihat, terutama di bagian elko itu, sekitar elko, nah itu banyak bagian kosong-kosong. Itu karena cairan yang di elko itu keluar, terus oksidasi, kemudian menghasilkan efek gosong, korosi, seperti itu. Oke, selanjutnya adalah proses pembersihan ya, pembersihan sisa-sisa korosi itu, efek gosongnya itu kita bersihkan dulu. Bisa menggunakan thinner, kita kuas-kuas saja dengan perasaan ya lembut ya, tidak usah terlalu ditekan, nanti dikhawatirkan nanti ada komponen atau jalur yang terangkat atau rusak. Nah, itu justru akan memperparah keadaan nanti ketika kita melakukan proses reparasi. Selanjutnya kita bersihkan di sisa-sisa yang belum terangkat korosinya itu, bisa menggunakan pinset atau alat apa ya yang bisa untuk mengorek-ngorek bagian yang tidak terangkat.
Tapi perlu diperhatikan sekali lagi untuk berhati-hati, jangan sampai jalur atau komponen ada yang rusak dari proses ini. Perlu kehati-hatian saja. Kalau memang dengan alat yang pinset atau apa itu terlalu keras, bisa menggunakan alat seperti tusuk gigi itu juga bisa. Itu nanti malah lebih lembut, enggak merusak jalur. Tergantung ininya aja, apa namanya, tingkat kerusakan yang kita amati. Baik, proses selanjutnya adalah proses pengangkatan ya, pengambilan elko itu. Di sini saya hanya menggunakan tang saja. Nanti kalau kita menggunakan solder akan merusak jalur, dikhawatirkan seperti itu. Jadi ini karena elko sudah kita pastikan rusak dan mau diganti, kita congkel saja dengan tang seperti itu. Nanti lebih cepat malahan prosesnya daripada kita menggunakan solder. Nah itu di bawah elko itu masih kotor ya. Nah itu bekas-bekas sisa chemical dari si elko-nya itu, cairannya. Nah itu kita bersihkan ulang.
Selanjutnya kita bersihkan pad dari si elko itu. Kita bersihkan dulu dengan bantuan solder dan T0 biar tidak ada jalur yang sambung di antara sekitar pad dari elko itu. Kita bersihkan. Dengan bantuan lampu tambahan ya, karena sekali lagi ini perlu ketelitian, jadi biar visual kita lebih teramati gitu, kita perlu bantuan lampu yang terang. Nah, itu di sela-sela kaki komponen dan di sela-sela jalur kita bersihkan, jangan sampai ada yang sambung. Sambil kita amati kemungkinan apakah ada jalur yang putus atau tidak. Baik, ini hasilnya dari proses pembersihan tadi. Terlihat ada beberapa jalur yang putus ya. Nah, ini sisi baliknya. Kita ulangi proses yang tadi, kita bersihkan, kemudian kita kerok-kerok korosinya. Kita ulangi proses seperti tadi.
Nah, ini hasil pembersihan, ada beberapa jalur yang putus. Itu nanti kita sambung. Sementara ini hasil dari pembersihan, proses pembersihan kerak-kerak hasil korosi. Proses selanjutnya adalah kita solder beberapa kaki komponen yang rusak ya, karena kita tadi bersihkan, kemudian kita solder ulang beberapa bagian sambil kita amati apakah ada yang putus atau tidak. Nah, ini sementara kita solder ulang dulu beberapa bagian kaki IC micro prosesornya. Nah, ini proses perbaikan jalur ya. Jadi perbaikan jalur yang beberapa putus kita coba perbaiki dulu. Ini dengan bantuan tunnel saja. Nanti kalau tunnel tidak bisa menyambung, kemudian kita pakai jumper kabel tipis itu. Ini saya pakai tambahan senter kecil ya, biar lebih detail kelihatannya, karena memang butuh ketelitian. Kita perbaiki pelan-pelan saja, tidak usah terburu-buru. Sekali lagi memang memerlukan ketelitian saja, ini sebenarnya pekerjaan yang butuh ketelitian. Nah, ini adalah proses perbaikan jalur dengan jumper. Kita ikuti jumper yang rusak dengan kabel kecil tipis itu, pelan-pelan kita perbaiki.
Nah, ini setelah jalur yang kita perbaiki, sepertinya sudah selesai. Ini kita bersihkan dengan thinner dulu sambil kita amati ulang apakah ada yang terlewatkan atau mungkin jalur yang eh, nyambung. Nah, ini contoh hasilnya seperti ini. Nampak ada bekas tenol ya, jalurnya itu yang tipis-tipis itu. Ada bekas tambahan tenol. Selanjutnya adalah proses pemasangan elko yang kita ganti. Ini kita persiapkan dulu elko-nya. Kemudian kita solder tipis di bagian padnya. Ini untuk membantu proses penyolderan. Kita kasih juga tambahan tenol tipis pada kaki komponennya, kaki elko-nya, biar lebih mudah dalam proses pensolderan nanti. Nah, seperti itu. Ini tidak mutlak ya, ini tergantung kasus juga nanti karena posisinya atau mungkin kondisinya tidak begitu bagus, jadi kita perlu tambahan tenol. Nah, itu sudah kepasang. Pelan-pelan saja, jangan sampai nyambung di jalur sebelahnya. Ini saya pakai tenol yang lebih kecil, yang 0,3 mili, biar nggak ada sisa tenol yang terlalu banyak di kaki komponennya, yang dikhawatirkan nanti akan menyambung ke jalur sebelahnya. Kan sebelum tes selanjutnya. Baik. Kemudian selanjutnya adalah kita melakukan tes tegangan ya. Nih kita akan ukur beberapa tegangan kerja pada titik-titik yang penting, dari mulai input sampai nanti ke kaki mikroprosesornya. Nanti kita amati dulu tegangannya apakah normal atau ada drop tegangan. Mulai dari input, terus kemudian masuk regulator, kemudian masuk elko, kemudian disebarkan ke beberapa IC, itu kita amati.
Baik, ini kemungkinan besar sudah tidak ada masalah di bagian power supply-nya ya. Semua sudah terkoneksi dengan baik dan tegangan tidak ada yang drop. Untuk sementara kemungkinan besar proses perbaikan ECU ini sudah berhasil. Tinggal kita coba di unit. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf kalau ada beberapa yang terlewatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.